Croeso I Sgorio. Prif adran Genero, cyngrair y de a dyfarniad gôl y mis I ddod mewn rhaglen llawn dop. Ond fe ddechreuwn ni gyda uwch gyngrair Cymru, a gyda 10 gêm wedi ei chwarae Pen-y-bont oedd yn glir ar frig y tabl. Roedden nhw'n croesawu'r Bari nos Wener, tîm oedd heb ei curo ers mis Tachwedd 2019. Quay Owen am bas oedd honna, fe a Wood yn cyfuno, symudiad slick gan Pen-y-bont, a Wood yn taro target. Arbediad pwysig gan Luke Rees, gwych gan y tîm cartre. O na, bydd gol y mis fyna os oedd hwnna wedi dweud fewn. Saff da iawn gan Luke Rees fyna, ond chwarae da iawn. Callum Sainty, edrych am Hulbert, ond nath I wyro'n garedig I Hulbert, ac eto mae wedi gwneud yn dda fan hyn. Cystadlu, brwydro'n bopeth. Fel byddwch chi'n dysgol, yn lledu'r chwarae, mae Patton, Bright nawr de, i'r Bari. Herio Miles Davies, Bright am y gol! Bobl bach, eiliad wefreiddiol. Allan o ddim byd. Just trefn ochr chwys, shiffio fel awr I ochr dde, a chwip o ergyd, oedd e'n siŵr yn gobeithio hanner croesiad, hanner shot, a dim gobaith I Prysbeck yn y gol. Mae'r Bari ar y blaen o gol I ddim. Miles Davies yn gallu croesi. Iorwerth yn gwarchod Quay Owen ar ergyd, mae'n gwyro, mae'n gol. Ar ôl yr holl bwyso a'r creu patrymau, un ergyd, y bel yn gwyro. A mae Pen-y-bont yn gyfartal, mae'n wrth I bodd tu ôl y gol. Mae'r tîm ar y brig, yn ôl yn ddi, un yr un. Roll di torri yn rhydd i'r dde. Mae Wood yn cyrraedd yn y canol. Venables yn galw amdani hefyd. Owen o bellter, syth ar draws y gol! Quay Owen, troi chwydd, ail o'r noson, am gol. Mae Pen-y-bont ar y blaen, a pwy arall o'n nhw ar I hôl hi. Mae Quay Owen di taro dwy. Mae Wood yn dal I fynd I Pen-y-bont o bellter. Noson I Pen-y-bont. Does bosib bod I ar ben nawr. Goliau gwych i'r gornel ucha, unwaith eto. Cyfle arall fan hyn, os yw'n O, maen nhw'n trwodd eto. O, mae'n boenus nawr. Venables I Pen-y-bont yn edrych am un arall. O, mae ar ben. Wrth gwrs bod I ar ben. Venables yn glir, Venables yn sgorio. Mae'n 4-1, mae'n noson rhyfeddol I Pen-y-bont. Ar ôl dechrau araf i'r tymor yn y gyngrair, mae Caernarfon wedi dechrau casglu pwyntiau ac roedd nhw wedi ennill 2 yn olynol cyn herio Met Caerdydd. Oedd yn yr ail safle ar ôl colli mond 2 gêm hyd yma'r tymor hwn. Phil Mooney sy'n ceisio lledu'r bel a llithro mewn oedd Lewis Rees. Bas allan at Rees. Rees yn hoff iawn o dorri mewn ar ei drod chwydd, ac mae'n gol! Gol agoriadol y prynhawn I Lewis Rees. Dwi'n yn siŵr oedd Adam Rosgro wedi cael cyffyrddiad ola, ond Rees sy'n derbyn y llongyfyrchiadau I ni wedi chwarae munud a hanner yn unig yma ar gyn coed. Met Caerdydd 1, Caernarfon dim. Louis Lloyd sydd yn casglu Caernarfon. Nôl at y postyn pella, mae Lang yn ei gollwng hyd. Dim trosedd ar y gol geidwad. Met Caerdydd yn dianc. Nôl mae'n dod at y postyn pella eto. O! A'r camgymeriad o flan gol gan Paulo Mendes. Mae e'n methu credu I ben yn ei ddwylo. Wel, mi ddyle Caernarfon fod yn gyfartal. Hyder Caernarfon yn codi nawr. Jones yn torri tu fewn, yn croesi'n bert. Louis Lloyd! A mae Caernarfon wedi cael ei heiddiant. Croesiad yn berffeth. A Louis Lloyd yn codi'n uwch na neb a chyfeirio'r bel heibio I Alex Lang. Mae yna newid siap wedi bod yn hi Met Caerdydd, gyda Cybongo nôl yn safle'r cefnod. Dyma Zach Clark, Clark at Louis Lloyd. Lloyd I mewn, Lloyd! I ail o'r prynhawn.
A Louis Lloyd yn rhoi Caernarfon ar y blaen. Met Cardydd heb golli y ma'r tomen I hunain. Y tymor hwn, Louis Lloyd a chi bas. Clac, o'r arbediad yn un dda gan Lang. Mi oedd e mewn ar gôl yn erbyn Alex Lang, a mae Lang I raddau wedi cadw Met Cardydd yn y gêm, ond na chi bas gan Louis Lloyd I hollti'r amddiffyn. Clac I mewn ar arbediad gan Lang. Clac yn croesi a'r cyffyrddiad gan Louis Lloyd oedd yn chwilio am ei hat-trick, heibio'r postyn. Fe ddath y croesiad ato fe yn gyflym iawn, yn methu cael ei drad yn y lle cywir. Tafliad hir gan Fil, rhydd yn y cwrt Cosby, Ryan Reynolds, Craven, tackle holl bwysig gan Sam Downey, a mae yna mateb rhwng Craven a Downey, a mae angen... mae hwn yn smonach ar ddiwedd y gêm. CJ Craven yn tanio yn ymateb i'r dacl gan Downey. Mae yn gerdyn coch. Coch i'r ddau chwaraewr. Doedd neb wedi ildio llai o goliau na Hwlffordd cyn dechrau'r penwythnos, felly a oedd tîm Tony Pennod yn gallu sicrhau llechen lan arall yn erbyn y Bala nos Wener. Gornel gyntaf'r gêm, Nathan Burke yn ei chymryd I. Derbyn y bel yn ôl. Cloesiad tuag at y postyn, Kevin, Pennod Pete! Fodfeddi heibio'r postyn. Capten y Bala yn cael ei adael ar ben ei hun yn y cwrt bach. Ni beniad o ar draws wyneb y gôl. Tuag at Lee Jenkins mae'n mynd. Pennod Jenkins ar draws. Cyffredin Walters. Bel yn ôl at Walters. Dylan Rhys, allan at Alex Jones. Mewn I cwrt Cosby, Pennod Shepherd ar draws wyneb y gôl. Shepherd ar draws y cae at Kyle McCarthy. McCarthy. Fawcett ei flaen o, Fawcett yn troi ac yn mynd I hun! Nach I gôl! Gwych gan Ben Fawcett! Yr ymwelwyr sy'n taro gynta. 5 munud I mewn i'r ail hanner. Ben Fawcett yn troi yn y cwrt Cosby ac oedd o'n gwybod yn union lle oedd y gôl. Pennod ymlaen at Amon. So neb arall mewn glas yno. Amon yn tynnu'r bel yn ôl. Gyffyrddiad a Brwsisi. A'r eilydd yn disgyn reit yr ochr y cwrt Cosby. Cwyd. Mae'n ar dyfarnwr y bel yn ôl a Tisas Brwsisi! Ac ar ei ymddangosiad cynta yn uwch gyngrau'r Cymru y tymor yma, mae Rhys a Brwsisi wedi dwblu mantais yr ymwelwyr a dos bosib bod y gôl yna yn sicrhau'r triphwynt I Hwlffordd. Mae hi'n draed moch I Aberystwyth gyda'r gwyrdd a duon yn colli 7 gêm yn olynol am y tro cyntaf erioed yn yr uwch gyngred, a fydda Connah yn ei gwneud hi'n 8. Walsh, yn bwysau gan Rhys Hughes, dyma Frankie Ealing o pas hyfryd I fewn, a Drico Patterson le ar gyfer yr ergyd, Patterson yn dal I fynd, y gael yr ergyd I fewn, yn taro'r postyn, chwara hyfryd gan yr ymwelwyr, a Rico Patterson mor anffodus, dihangfa I Connah. Hughes, heibio I Anderson, mae Noah Edwards, mae Marriott allan ar yr ochr bella. Pas hyfryd gan Noah Edwards. Marriott chwydde gadw'r bel ar dir y chwarae cael ei groesiad I fewn, edrych am Kenny a pwmpa Mwadwe yn manteisio mi adlamodd y bel yn hynod ffodus i'w lwybr 33 o funudau ar y cloc. Connah 1, Aberystwyth dim. Disney, want a Rhys Hughes, mae'n gyfle fan hyn I Connah, mae Kenny ar ras, mae Pŵl I fewn I ymyl y cwrt Cosby yn edrych am Jack Kenny. Kenny! Na chi gol! Na chi gol gampus gan Jack Kenny! Allom di chrymannu hi ddim gwell I gefn y rhwyd. Connah 2, Aberystwyth dim. Edwards. Mae'r gwylio hi'r holl ffordd dan bwysau gan Hartley. Mae Noah Edwards efo fo.
O, sodliad hyfryd adno Edwards. Gosod ti'n ôl. Yr ergyd gan Duggan. Mae'n tasgu allan at Disney. Mariet. I goi John Owen yn hawdd. Disney chwarae'r bêl rownd y cefn. O, hyfryd ag i gefn y rwyd gan Duggan. Y croesiad gan Mar. Yr eilyddion yn cyfuno. Ben Mar, Elliot Duggan. A mae hi'n dair. Phillips ar gic rydd tuag at y cwrs chwech. Y piniad dod i mewn yma i'n ganw'r hoed oddi ar Isaac Lambert. Sfonach llwyr yn amddiffyn tîm cartra. A 9 munud o'r hanner cyntaf wedi chwarae. Phillips ar dafliad hir, mae'n niddafyd am Harry Owen, dipenio'r ail i'r Flint na, Isaac Lear dio, nid Harry Owen. Ar Flint yn dyblu mantais. Hughes, Wyn yn lledu'r chwarae, teg ato fo, mae'r gol ar allan o'i gol. Ac yr arbediad rownd y postyn yn nadu Flint fynd ymellach yn y blaen. Calvin Smith ar dafliad hir. Sgwad da gan Ishmael chodi fynd at y postyn pell allan. Mae Jason Oswell di bel yn gefn yr oed yn di mahi. Mae'r dre newydd yn ôl yn y gêm. Torri mewn ar y droed chwith. Y groesiad yn y ddim tuag at y postyn pella. Yn ôl Shane Sutton. Arbediad gwirthiol gan Jack Flint. Phillips. Bas tu mewn yn wych i Elliot Reeves sy'n brasgamu at y cwrt Cosby. Heibio i Calvin Smith. Yr ergyd yn taro cefn yr hoed. Symudiad gwych gan y Flint. Sel Ishmael. Ei droed de'n cyfannu'r bel i gornel ucha'r hoed. Mae dydd ar tîm cartra yn ôl iddi. A mae ganddyn ni gêm ar yn dwylo rwan. Mae Jonsian yn y cwrt Cosby. Jones yn mynd i hun. Jones ar ergyd. A mae heibio'r golwr. A mae Josh Jones siawns gen i di sicrau'r triffwynt i'r Flint. Holford sy'n codi i'r ail safle ar ôl sicrhau 3 phwynt arall. Tua'r gwylodion bydd rhaid gohirio gêm Llansawel yn erbyn y Seintiau Newydd Brynhawn Sul yn dilyn glaw trwm. Gêm arall wrth gefn i'r Seintiau felly. At gyngrair y de nesaf, ar enw annisgwyl ar y brig, adar gleision Trethomas, oedd yn teithio i Gyrfyrddin i wynebu tîm Mark Hazelwood. Justin Jones yn troi. Ond gweld Gamerson yn o'n syth i ddwyn y bêl. Gamerson nawr ar as tuag at Tedstone. Tedstone yn mynd am y gol. A Leedsy yn dyrnu mas. Edwards. Ond y bas at Bolter yn wallus a nhw y deulu nawr ar as. Tobias Jones yn rhoi cymorth yn y canol. Deulu dal i fynd. Yn Irving yn arbed. Rhediad beryglus fyna. Bevan, nhw y deulu yn o'i roi pwysau. Harry Irving, at nhw y deulu, hawdd i deulu. Y pwysau yn ormod i'r gol o'r ifanc. A nhw y deulu yn rhoi'r tîm cartre ar y blaen. Gamerson yn mynd o bellter, Gamerson. A cyfle gorau ar ymwelwyr yn yr ail hanner. Y tîm oedd ar frig gyngor y de yn dod fewn i'r penwythnos yma. John de Vickers ar gei Crydd, i'r gornel isa! Am gei Crydd gan Jordan Vickers. Oedd Irving ddim yn barod amdani, a bydd Mark Hazelwood yn teimlo tipyn fwy cyffyrddus gyda 2 gol o fantes nawr. Y tafliad nôl at y golwr Irving. Gav Jones ar ei frest. Dyna Parsons di cyd oedd un. Parsons fewn i'r cwrt Cosby. Sam Parsons yn eilydd. Mi oedd yna amddiffynwyr yn ôl. I atal. Gyda diwedd, yr ergyd yn taro'r postyn.
Cambrian United yn saethu I dop y gyngrair felly ar ôl curo Rhydaman ac adar gleision Trethomas sy'n disgyn o'r copa i'r trydydd safle. Yn habl y gogledd, Trethomas sy'n dringo o'r 5 i'r trydydd safle ac Airbus UK a bai Colwyn yn parhau ar y brig. At y brif adran a lle gwell I ni ddechrau gyda'r merched nag yn fan hyn yn stadiumswansea.com lle roedd yr elyrch yn croesawu ei gelynion pennaf Caerdydd. Ar ôl sicrhau triphwynt holl bwysig y penwythnos diwethaf yn erbyn Wrexham, roedd Abertawe yn gobeithio gosod ei marc a chiro pencampwyr y ddau dymor diwethaf yn narbu De Cymru. Osford ymlaen. Nawr de, dau sydd yn ôl I Gaerdydd, Pinder I Abertawe. Osford yn cyrraedd, Pinder di parhau da'i rediad hefyd. Emily Thomas sy'n creu cyfle I groesi sydd drwodd at y gol geidwad. Dwi'n credu oedd Pinder yn synhwyro bod hi'n cam sefyll o bosib. Eve Jenkins, colli meddiant I Gaerdydd, Abertawe. Cyfle I Osford! Mi oedd hi'n cyfle dros y bar mae'n mynd. Dydy fwy o amser nag ydi meddwl dal. Fi'n credu wneud I difaru fan'na o bosib ddim reoli'r bel yn gyntaf. Fion Price I Gaerdydd, symudiad da gan yr adar gleision. Price sy'n mynd am y gol. Wel, o weld Fion Price, a ffordd mae'n gallu taro'r bel o gicio'r rhydd, tair gol tymor yma, dwi'n credu ddim mynd am hwnna. Nath Clis gyna, wel, bydd y rhaid I ddyn wneud arbedau fan'na, neu bydde fe'n nghefn yr oed. Wrth i'r cloc mynd yn ei flan dal, os dim un tîm eisiau colli'r gêm yma. Beth am ennill y gêm, dyna mae Hosford yn ceisio wneud I Abertawe, mae'n dal I fynd. John Davies yn galw amdani, a draws gan Hosford, cyfle I Abertawe, ond Caerdydd yn ôl yn gwneud digon. Ie, fi'n credu bydde Stacey John Davies sa'n credu gath I falle y drychiad glân ar y bel, nath Hosford yn dda iawn fan'na, a y bel yn un gywir. Tynnu'r bel yn ôl, o'n I fod yn deg am ddiffynwyr Caerdydd fan'na yn dda iawn. Camgymeriad eto, cyfle, Stacey John Davies, i'r gol mae'n mynd, yn fler, ond dyw Abertawe ddim yn poeni. Dath Eve Jenkins draw I geisio rhwystroi, ond unwaith eto ar y llwyfan yma, y llwyfan mawr. Stacey John Davies yn taro I Abertawe. Mae'r ferch yna mor brofiadol, mae'n joio achlasuron mawr fan hyn, a I fod yn deg y tacl yn ceisio dod mewn, ond Stacey John Davies a digon o dechneg a digon o pŵer I sicrhau bod y bel yn mynd I gefn yr oed. Stacey John Davies, nôl at Meg Bowen. Sydd ddim yn edrych yn gyfforddus am gyfle. Maen nhw wedi methu cyfle eiraidd. Jeff Williams yn sgorio wythnos diwetha, ond yn methu y cyfle I wneud i'n ddwy iddym. Awr I fewn i'r gêm ac Aberystwyth lwyddodd I rwydo'r gol gyntaf yn erbyn Wrexham, ond i'r gol anghywir, y gic grydd yn bownsio oddi ar Libby Isaac ac I gefn I rwyd I hun. Chwarter awr yn ddiweddarach a Wrexham rwydodd I hail gol o'r gêm. Edenden yn pasio'r bel drwyddo yn hyfryd I Amber Lightfoot a hitha'n slotio'r bel I gornel y rhwyd. 2 funud yn ddiweddarach ac fydarodd Aberystwyth yn ôl, ergyd Imogen Schofield yn hedfan drwy'r awyr ac yn curo'r gol geidwad Lizzie Craven. Gol hyfryd gan Schofield ac Aber yn ôl yn y gêm. Ond doedd I ddim I fod I Aberystwyth wrth I Cara Jones wasgu'r bel heibio Sophie Steele yn y gol. Wrexham felly'n sicrhau buddigoliaeth gyntaf y tymor hwn. Y Bari lwyddodd I gipio triphwynt yn erbyn Met Caerdydd sy'n dal I edrych am ei pwynt cyntaf tymor hwn. Llansawel yn parhau ar y brig ar ôl gêm gyfartal yn erbyn y Seintiau Newydd ac Abertawe yn codi i'r ail safle ar ôl ennill darbu De Cymru. Gol y mis sydd ganddo ni nawr, ond cyn I ni glywed dyfarniad Emlyn Lewis, dyma'r rhestr fer. Munud o'r gêm di chwarae, mae'n parhau di sgôr. Wedi Sean Bradley adel y bel wneud y gwaith. Ac yna mae'n ei lledu hi I Sislovic. Mae'n herio Humphreys. Sislovic, I gefn o'r hwyd! A dyna gol o'r safon ucha. Smith. Digon o leg gan George Hughes yn fan hyn yn y canol.
A George Hughes yn tanio hi. O, Amergyd gan George Hughes. O, di allan i'r Cwrt Cosby. Mae ganddo fo bob reswm i ddathlu fel na. Goset. Na, ennill y meddiant. Cleisiad Edwards. Bel allan bron a Darren Thomas a Clark! Rocket gan Zach Clark o 19 llath. Rosgro. Roedd Lewis Rhys. Rhys yn cymannu'r bel tuag at y postyn cefn. Hannar cliriad! A gol fendigedig gan Elliot Evans. Rocket ar yr hannar foli. Pennod yn ddiffynol, ddim digon pell. Mae'n syrthio i Broadley. Broadley ar cynnig dros ben Liz Craven yn dyblu'r fantes i Lansawel. Taken Green ymlaen. Ymlaen gan Tom Price. Mae'n ergyd o bellter am yr hyn. O! Amergyd! Amergyd wych gan Tom Walters. I gol gyntaf o yn uwch gyngrair Cymru. Richard, troi a threill yn yr unfan. Cyn canfod Harling. Harling yn ôl at Pritchard yn ganol y cae. Kirchhoff. Tuag at Gwrt Cosby'r Flint. Nôl at Pritchard. Owen Pritchard! A gol ragorol gan Pritchard. Munud o amser ychwanegol, munud da chi'n teimlo i gei Connah. Neud yn siŵr mai dim ond un fydd hi. Mae gan Darren Thomas syniad gwahanol mynd i hyn! A mae Darren Thomas di troi'r un yn ddwy. Oedd yr ergyd yn hyfryd o gywir. Billingham. Croesiad. Cael ei hanner clirio. Tacl bar ymyl y cwrt. Bale yn syrthio i Connah. O, Connah! Am ffordd i sgorio'ch gol gyntaf i'ch clwb newydd. Gol y mis di Tom Walters, ail bêl gret gan Tom Price a chwip o ergyd gan Tom Walters. Mae'n ergyd o bellter am yr hyn! O! Am ergyd! Mae'r wythnos rhyngwladol o'n blaenau ni a llwyth o rhaglenni i dynnu dŵr i'r dannedd. Ac yn ni'n dechrau nos Iau gyda rhaglen arbennig gyda'r holl gyfweliadau o'r garfan am 10 o'r gloch. Yna nos Wener, 2 gêm fyw i chi. Ar-lein ac ar eich teledu clyfar am 4:45 bydd tîm Dan 1 Cymru yn herio'r Weriniaeth Siec. Ac am 20 munud wedi 7 ar yr un noson, fyddwn ni'n fyw ar S4C ar gyfer y gêm fawr, Gwlad yr Ia yn erbyn Cymru. Bydd Cymru yn erbyn Montenegro ganddo ni'n fyw nos Lun hefyd o Stadiwm Dinas Caerdydd. Ac fe fyddwn ni'n ôl ar yr un noson am 11 gyda holl uchafbwyntiau domestig y penwythnos. Welwn i chi bryd hynny.